Nagunsi, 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 neemi a nina, neemi a nina Nagunsi. A ku tooi niŋ bɔ? Nagunsi, ka bɛ ku kpɛna ti wuhi sheera ŋɔ ka yiɣisi. Ka yi pumpɔŋ pumpɔŋ ka a ti lɛbi dɔni ka yɛli a ku tooi yiɣisi. Yɛtɔɣa bili ti paai ma ŋɔ ka bia gbihi neei biɛɣu ka ku tooi yiɣisi, o mi ku tooi neegi o nina. A ni sa chɛ ni yi maa, o labila bee? O chɛ ka n yuli nya. Ti dana bin daa yɛli, Lumiya tibili Atakbir! Allahu Akbar! Ti dana bin daa yɛli, Lumiya tibili ni balligu anni walau aya ni ti tam o tuutali ŋɔ ka o daa di kuli nyɛla aya zaɣ yini. Shɛtɔni mi pooti ni o birigi ti ka ti zaɣisi ŋun tuma tumbu. Shɛtɔni mi pooti ni o ni birigi ti ka ti zaɣisi ŋun tuma tumbu yin tuuya. Ma bihi man ni chaŋ yin tuuya ya n-ti niŋ daawa di chamiya yin tuuya. Ma bihi man ni chaŋ yin tuuya n-ti niŋ daawa. Ka bumbu gogo ma. Ka di dundɔŋ ni ka gogo murisi ma hali ka ti kpuɣi kpuɣi yina ti deei n-ti sa sambani la m-bala ka gogo la nyɛ. Salamu alaikum ustaz. Wa alaikum salam wa. Amen. Shamsuddin. Shamsuddin. Dɔjɛli. Na. Na. Oi. To nyɛmi o. Alizumba dali. Ma zuɣu lan nyɛ alahichi. Alizumba dali maa ka ti daa kuli puhi zuma. N yirina ka n nyɛ a yi kpɛrila la. Ya zuɣu mi nyɛ Shamsuddin. Ŋun o na kubi ni kuŋ dee n kpa jiŋ polo maa ti dee. Yɛlimaŋli yɛlimaŋli ka o yɛli maa. Kaman Dagbamba ni yɛli maa, ni so mo bi zɔri ka chɛri o ba tiŋa. Lala n-nyɛ li, lala n-nyɛ li. N daa kuli yɛli niŋ dabaayi maa, di ti niŋ dabaayi yini. Lala. N yɛli yɛli n kpuɣina puŋ chaŋ nti saagi n yɛrila m paɣa kpɛm maa ni Lala Naawuni mani. Naawuni mani tɔ. Din daa kuli chɛ ka din chɛ ka m bi deei a bi nya maa. N nya nya a bi nya maa. Ustaz. Naawuni zuɣu n-kpi din kpi. Ni yɛn yɛla yɛtɔɣa shɛli ŋɔ, a ku dihi tabili. Ustaz, ni kpe jintu, n kpe jintu ka m ba ni n yɛn zaa ti ba musulimi. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Ustaz, Wummi shɛm. N yɛli yɛtɔɣa ka dɔni n-neei biɛɣu n-niŋ vihigu. Ustaz. Ka di ti nyɛla jintu zaasa ni ustaz Naawuni so Yesu pirigili bɛ lɛbila musulimi. Musulima Allahu Akbar. Ustaz lahiʒib ka di niŋdi To ninvuɣ shɛba ban niŋ tuuba ni ban na bi niŋ tuuba ni yɛrila ustaz ni bɛ ŋmɛrila naŋgbankpeeni. Ni yɛra ya bɛ ŋmɛrila naŋgbankpeeni maa n yɛrila galisim polo. To amaa bɛ sɔɣimi n-yɛri musulimi maa bɛ na bela zimsim ni. To jino yi o zuɣura. Wai bɛ na ku sɔɣisɔɣimi. Lala to Naawuni beni. Din di yokiro Ka kaman ka kpɛma nyaɣisim hal ti yaɣi. Ustaz, yin tu na chaŋ polo maa. Alhamdulillah. Na gɔngɔndili ŋɔ. Ustaz, o mali o bipuɣiŋga so. Ustaz, o suhu ma hali nti pahi tariga. Naawuni zuɣu Ustaz, ka ti nya bia maa o niŋla tuuba. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ustaz, ŋun yɛra ŋɔ ni bia maa ni ŋun yi nyɛ ninvuɣ so ŋun sɔŋdi tiŋ maa ni ka n yɛra ti daadiini ŋɔ maa ka di yɛligira. Din naɣ biɛri niŋ Sheikh Ustaz Ismail. Ti ni di bi faliya din zuɣu di tuya ni ti niŋ nimmoo. Pam zimsim ni ye laguna neesim. Lala bipuɣimbila maa to niŋgbuŋ biisim paagi o. Ustaz ka di kpɛm pam. Ka di nyɛmi Ustaz ni o niŋgbuna maa din kpi hali ti paala zuɣu zaa o bi nya o maŋa. Di zuɣu ni ku paana n-tiɛha n sɔŋ poya na kuli be yiŋa ban yɛli di chɛ ka n zɔna n-kuli ti di mali shaawara. Ya ka a zaŋ li m-pahi ti daadɔɣinim ni, Ustaz, man deei tabili ni lala bipuɣimbila ŋɔ ŋun dii nyɛ alaafee ka di nyɛla ti daadɔɣinim ni, Ustaz, Naawuni gaafara yin tu zaasa ni niŋ tuuba. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Shamsuddin Ustaz. A ʒi suhupiɛlli yɛltɔɣa ya ʒi suhupiɛlli yɛltɔɣa ka di yuŋ Allahu akbar n tiɛha ni ku yi nyɛ kpɛm ti yɛla paami a ni ʒi lahibali shɛli Naawuni gafara ti ni zaŋli pahi ti daadua puuni. Ma yɛli ni bia maa n-daa nyɛ ŋun niŋdi da'wa yini to ka di mali yaa bee o? Ustaz bi yɛliya ni ŋuni n-daa niŋdi da'wa, ŋuni n-daa be tooni niŋdi da'wa, amaa zuŋɔ dabisi ŋɔ Ustaz. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Shamsuddin paaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ihi! N Duuma Naawuni bi diri samli ka yuri samli. Ti ni kul mi ni dimbɔŋɔ yɛn niŋ yi to, domin ti daafani maa yi ŋɔ ku kpi yoli, Naawuni ku niŋ lala. O ku yɛn chɛ ka Abdulgafaru, Abdulgafar ka o kpi, ka pa Abdulmanan ka o kpi yoli, ka ninvuɣ yino gba bi niŋ tuuba yɛn ma tiɛhi. Allahu Akbar! Kai ni wum yɛtɔɣ shɛli ŋɔ ŋɔ, ka m fa mini saɣim. To ti musulim mabiligu zuŋɔ dabisili ŋɔ ti ni puhi jiŋli ŋɔ naa ŋɔ ka n zaandi kpe ni n zaŋ suhusaɣiŋgu lahibali n zaŋ tin ya. Dini n-nyɛ dini ti zaɣ yino kam ni mi so ka bɛ boond o ni Nagumsi. Yi ti mabia n-nyɛ o. Ni yɛli so maa ŋuni n-nyɛ yi ni tu ni a chaŋ polima dapala o bipuɣiŋga. Naawuni dahim o. O daalaafee di bi lan sɔɣ o ti ni ʒiya ŋɔ. Hali ti deei lahibali ni Nagumsi wo binshɛɣu kam di pa paari o la tiŋgbani ni ti ni ʒiya ŋɔ. M mabihi Musulinnima, ti mi zaɣ yino kam mi ka o kpaŋ maŋa ni o ibaada ni o da'awa tali ka di galisi ti daadiini ŋɔ puuni. Ka din ti paagi o ŋ-ŋɔ maa, ti dini n-nyɛ dini. M mabihi, ŋuni n-daa nyɛ ŋun nyɛ bipuɣimbila, amaa di bolila yuli ni ti nyɛla bidibisi zuɣu. O ni kpaŋ o maŋ ti paai shɛli adiini ŋɔ puuni, ti zaɣ yino kam ku tooi tum tuun shɛli Nagumsi ni tum. Ŋuni n-daa kpɛri yiya ni n-niŋdi ba da'awa. N tooi lɛbigi ti mabihi maa hankali hal ka ti ti paai ti ni paai paari shɛli ŋɔ. Ka zuŋɔ din ti paag o shɛm ŋɔ maa, ti ni sɔŋsim nyɛla dini n-zaŋ ti o. Ti ni yɛn sɔŋ shɛli nyɛla adua ka ti yɛn suhi n-zaŋ ti o. Afanim mi yɛra ni adua di ka zaɣibila, ka o daa wula n-yi nyɛ li. A ʒinila duu niŋ nafiila, jamaatu jiŋli ka a doli puhi chɛ ka o daa dua ka di zooi ti zaɣ yino kam naŋgbani ŋɔ puuni. Di zuɣu Naawuni zom o nambɔɣu. Naawuni vuumi dahima shɛli o ni zaŋ dahim ŋɔ maa. Naawuni tim o alaafee. N-duuma Naawuni di chɛ ka di vuug o imaani. Naawuni kpaŋsim ti ibaada maa. Boli yintu di yaa kana a kpɛriŋ sani ni n ti pula ka a mali n bukaata ti ma. N daa pun pula ka a sɔŋ ma nyɛ boli yintu dama a daa chɛ ka n nya arizichi di sa arizichi pirinla a daa chɛ ka n niŋ katari n ku lifa so ŋun daa kpɛna ti ya ŋɔ yintu ŋɔ ni. Di nyaaŋa ka a nya ka n kpaŋ maŋ pam ka a chɛ ka naa ka o ti ma arizichi ka deei ma nam. Zuɣu dabisili ŋɔ ka n lan kpaŋ m maŋa n vihi nti baŋ ya ŋɔ lifanim maa ni kpe a mɔɣu ŋɔ ni nti be luɣ shɛli polo n-jɛmdi bɛ duuma maa. Ka n lahi ti naa tibili, ka o lahi yihi nachimba ka bɛ lahi chaŋ nti ku ba. Di zaa maa n kpaŋmaŋ m-bala, di zuɣu ka n kana zaawuni ŋɔ ni nti zaŋ ŋiliŋgi ŋɔ m-pula ka a mali m bukaata ti ma yaha. Ni bɔri shɛm pumpɔŋɔ buɣili yin to m bɔrimi daa chɛ ka ya ŋɔ naa ŋɔ n yɛra yin tu daa chaŋ poli maa o ti kani ka chɛ ka mani lɛbi dunia lana ka chɛ ka mani lɛbi dunia Naawuni buɣili yin to m mi ni yɛra ŋɔ maa naa bipuɣiŋgo n yɛra naa biyurigu na gomsi o ka alaafee ka di kpɛm pam ka di mi nyɛla nyan buɣili yin to a kobili ni ka o biɛri maa. Ka n ni yɛri ni n yɛla ka a chɛ ka Nagumsi ka o kpi, o kpi Naa Biyurigu m-bala. Naa suhu ni kabi, di saha naa gba ni kpi ka mani ka lɛbi dunia lana, ka gba lɛbi dunia Naawuni ŋɔ la yɛn tooi sɔŋ ma. Chɛ ka Nagumsi ka o kpi, chɛ ka Nagumsi kpi. kpii chɛ ka Nagumsi ka o kpii chɛ ka Nagumsi kpii Nagumsi kpi yin ti naai chaŋ polo maa o gba kpi maa a yi niŋ lala ti ma n nyɛla ŋun yɛn zaŋ ŋili maa tana n-ti mali nyin buɣili yin ti o n-ti mali nyin buɣili yin ti o di zuɣu buɣili yin ti o zarimi n nyaaŋa zarimi n nyaaŋa di zuɣu a puli bɔŋɔ ka n zaŋ na n zaŋ ŋili na ni n ti puya ka a mali bukaata maa tiŋa buɣili yin ti o. Nagumsi Nagumsi Nima ka ti yɛn gbaai ka doo ŋɔ puuni n dihi tabili ni buɣili yin tu n chɛ ka a doya n doya shɛm ŋɔ. Na ni tɛhi shɛm Nagumsi a ni chɛ ka ti labina n-ti doli buɣili yin tu Doro maa zaa naan yi n-yiɣi ka furi ka chɛ a Nagumsi Nagumsi chɛ ka ti labina n-ti gbaai n-doli buɣili yin tu ka a nya alaafee. Ma. N kalinsi nyaaŋa yɛtɔɣa ka a yɛri ŋɔ. Naɣila man kalinsi nyaaŋa ma. Ma. A nyɛ nintam shɛli din yirina ŋɔ ni ka n doo ŋɔ n-tɛhiri ma. N tɛhiri ma nyɛla a ni yɛli ni bɛ dim ma bihi shɛba nyɛvili maa. Di ko n-tɛhiri ma. Di ko biɛri mali ma ma. N Duuma Naawuni na karigu ni ti tam lala. N suhira ni a tim ma nagubisi alaafee ka n yiɣisi zani n-tooi sɔŋ m ma bihi ŋɔ. Ma. Ka daa bɔri ni a yɛli ni buɣili yi n-to o paala na so ti n-chɛbindi maa. M bɔrimi ni a nya alaafee. Ma, ni a lan ka dunia paɣa ni ti tabila na bɛ namda zaa tuuma ŋun nam barika galisi. Ma, a yɛn niŋ tuuba, a niŋdi li mi ka di paagi a puli ni. Ma di niŋ tuuba maa ka yɛri yɛtɔɣ shɛŋa ka chɛfuri so be di puuni. Buɣili yi tu nyini n-nam ma. Ka zaŋ dunia nam n-zaŋ dihi ma. Ka bɔ n-chɛ ka a ti filindi ma m binnamda tooni? Dama duma n-nyɛ ma, ka binshɛɣukam jɛmdila mani. Taali bo ka n tum ka a ti zaŋdi pini ŋ-ŋɔ m-mali tiri ma? Buɣili yi tum a ni nam ma, a mali m bi paai ka n zaŋ labi. Binshɛɣu kani ka a puhi ma ka n zaɣisi ni n ku tum, ka a tibigi ma n-chɛ ka n namdi ninsalinima ka bɛ jɛmdila mani. Nagumsi, o ko n-nyɛ n nyɛvili ŋuni n-nyɛ pia shɛli nyini buɣili yin tu a ni zaŋ larigi ma. Taali bo ka n tum? Yaha n tum birigi ka a ti sɔŋ Nagumsi ka o doya do shɛli o ni doya ŋɔ. Naa dihi ma vi n-wuhi m binnamda buɣili yi tu. Di yi nyɛla m binnamda ŋɔ ni gindi ŋma ʒi shɛŋa m-pari Nagumsi ŋɔ zuɣu ka a dahim o dahindi shɛli a ni dahim o ŋɔ. Lala ʒiri maa Di ku tooi niŋ yɛlimaŋli. Nagumsi ku tooi niŋ lifa dahin shɛli. O ku jɛm binshɛɣu ka pali nyini buɣili yin tu. Hey yin tu na chɛ poli maa. Man buɣili yin tu n-yɛra ŋɔ. Nagumsi lahi kpe ti polo. Ka di waɣa ŋun kpi ka bɛ ŋmari ʒiri para. Bɔhim o, o yi yɛn ni o palli fa, man buɣili yi tu ka n darigi vuɣi dɔro maa n-zaŋ labi ka o yiɣisi zani o naba ayi zuɣu ti ni ku zaya saha shɛli ŋɔ. Bɔhim o! Bɔhim o! Magumsi, a leela lifaa. Baba. N tuma Naawuni ŋun nam du ka galisi na karigu naa o zom a nambɔɣu. Nagumsi, ka daa yɛn yɛli ma mi ni a shiri leei li lifa. M ba, kaman ni di pun yɛla shɛm piligu maa, di kɔŋko kurim saɣiya ni a baŋ ni nyɛ ninvuɣ so. Ɛɛh, n shiri nyɛla lifa. Nagumsi. Nagumsi a kuma mi. Nagumsi duuma nya ka bi jɛmda ka gba ti mali duuma n jɛmda. Nagumsi ka a yi dila nyɛvuli. Nagumsi Nagumsi ya ni ka yin yɛya tɔɣa ŋɔ. Ya naa bi yɛli. Nagumsi ya ma naa bi yɛli tɔɣa ŋɔ. Ya naa bi yɛli. Ya ni ka yin yɛli. Zɔri. Zɔri. Duma naa yiko puuni a nyɛla ŋun yɛn yi saawuni ni. Amaa m bɔrimi ni a saɣi ti ma ni kamani a yi yiɣisi a ni niŋ tuuba lɛbi musulimi. A saɣi ti ma? A saɣi ti ma ni kamani a yi nya alaafee a ni niŋ tuuba? Allahu Akbar. A'uzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Zɔri Isma. Niŋ kom maa. Dɔnɔ. Nazo. Na. Puɣili yin tu ni niŋ a barika niŋ a nyɛvili ni. O a tema n bidib kuŋ ŋɔ yɛla. O n yili nachin naa Wumbie. O nyɛla ninvuɣ so ŋun ni tooi fa n nyɛvili maa tima. Nagumsi. Woi, ma ma nira n yo ŋmɛri ŋmɛri shɛli maa woi. Maa sahi. To din vala. To. Bolo tima. To. Naa, chaɣ so ʒiya, ma dee ni kpaai na ŋɔ ŋuna, yɛlli kam ni nya dooshee. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Nagumsi! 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 Yiɣisima! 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 Naa, nachin naa, yɛtɔɣa maa ni kana ti paai shɛm maa, di miya. O doro maa ka dɔribili m-bala maa ninni m-mo mɔbu zaa m-bi gbaai lahibali. Hoi! Bɔ vi ka n ti di shɛm ŋɔ? Ustaz Kamil, mani Ustaz Abdulmanan n-yɛra ŋɔ. M bɔrimi ni n yɛla zuŋɔ ka a baŋ Alkur'aani aaya zaɣ gaŋ lan ka a niŋgbuna ŋɔ puuni. Di zuɣu a nya vi shɛli a ni di zuŋɔ ŋɔ, vi na gari lala n-na kanna. Naa daa niŋla tuuba. Hoi! Yi ti bɔli! Oi! Yi tɔbu n-nyɛ Oi! Yi ti bɔli! Wula? A saɣim n zuɣu ka wula? Ka shɛli di saɣiya, ka shɛli. Ka shɛli. Hoi! Nam, nam, o ti ni mɔrila, o ŋun su zaalana. Ɛɛn, ai ka pa nyin ni wuhi shihira ŋɔ ŋun yɛn tooi wuhi li Dagbaŋ. Yi ni nam ti ka zaŋ ti niŋ yi kɔbili ni ka ti doli pihi biɛla biɛla dira. Woi, naa, tim ŋun beni. Ɛɛn, ŋunkam nya a ŋun baŋ ni tim beni ka shihiranim gari la. Oi, naa, di nahi muɣisi tim ŋɔ mini shihiranim ŋɔ din kul moori buɣim shɛm ŋɔ. Di dapali na gumsi doya hal ni zuŋɔ ka bɛ yiɣisiri ŋɔ maa, di ni muɣisi shihira maa yaɣi. Naa, nam. Wulana. Naa. A ni yɛli shɛm maa, yɛlimaŋli n-nyɛ li. Nagumsi ni do o do shɛli ŋɔ maa, pa so yiko ni bala. Buɣili yi ni tum sɔŋ o maa, tɔ! Din niŋ ma muɣisigu n-nyɛ mi, man deei tabili ni baɣiyulim m-be luɣ shɛli, dama Nagumsi lee lifa zuɣu. Buɣili yintu naan di ku dahim ŋɔ, dahindi shɛli yɛn dahim ŋɔ ŋɔ ti ti. Naa, yɛlimaŋli, paɣa yuli beni. Ɛɛn, buɣilana a ni kana a paag o, o nyɛla ninvuɣ so ŋun lari. Ti mi yɛn gbaai ti tiŋgbani ŋɔ yɛtɔɣa yɛrila ti karila ti kanila ti kurili gbunni n yɛrila duu. To, tin kana ka ti zani biɛla, o zaŋ lahibali ti ni n-ti a. Ni buɣili yi ti suhi yiɣisiya pam, o je suli pam ka yɛri ti ni o maliŋ la ni ni chɛ dabisi bihi ŋɔ wei bi nya li. N yɛrila o paɣa puulana ni o yiɣisi fitiina ti ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni, ni o zaŋ alobo na ti mali yaa n-niŋ ti tiŋgbani ŋɔ ni. Yɛlimaŋli, alobo maa mi yɛn pili ni ti taai tibili ni na gumsi ka o ku ŋɔ nyɛli. Ni lahibali shɛli din beni ka buɣi yi ti yɛli. Ni o zaŋ ti ti m-mali. Tɔ! Yɛlimaŋli, buɣim yi diri piɛlaa, bɛ bi lan bɔhiri o lɔm ŋun yɛra. Tɔ! Di zuɣu n yɛrimi ya dimbɔŋɔ yɛn pili a yiŋ dundɔŋ bee m-pilila nyini, tinim ban bɔŋɔ yaɣi ti ni yɛn pili. Din ka n yɛli ya nyini n-su zaa, nyini n-namda, nyini n-kura, nyini n-toora, niŋ yɛlli maa ninni. M mali li zali, ka biɛhigu maa mali ka ti diɛm. Naa, a gba kɔŋla gom ka yi yina ti ʒe kom ni. Ti leela dundɔmbili la ka di nya. Nagumsi niŋgbuna maa. Ti bi gbihi o nina duɣibu di yaɣiya. Ka n kana ni n ti yɛla ka lihi dundɔmbili ni ka bi nya a maa. Naa, n kumsi niŋgbuna maa a bi yiɣisi zani di zuɣu. Ui, di bi viɛla. Paani, Buɣili yi ti suhi yiɣisiya pam m-bahi Nagumsi zuɣu, dama o zaɣis o jɛmbu ka leela lifa, ka n zaŋ o ʒili n-yɛl o naŋgbanvɔya gari shɛm. Chɛ lifanim ŋɔ dolibu ka labina ti jɛm buɣili yintu. Ka o chɛ ka niŋgbun biisi ŋɔ maa ka di yi ka firi, ka na gumsi zaɣisi zuŋɔ ni daa kpalim zuɣu biili maa ni, ka bi teei ka di mali halli ka buɣili yi nti malibu ka ti gari, ka o yɛli ni o yɛn siɣisila alobo zaɣ biɛɣu. N-wuhim tiŋkpaŋ kɔɣili ŋɔ zaaha n-tabili ya ŋɔ. Dama ti bi nya paɣ puulana ŋun yɛn mali buɣili yi n-tu n tiŋkpansi kɔbisiyɔpɔin ni pihinahi ŋɔ maa zaa, ka n yuli tiŋ ni saa m-bo paɣ puuna n-je di ni. Paani, din nyɛ ma gɔgaligi m-bala. Ka n yina ti zaya za shɛli ni zaya ŋɔ maa, yaa yɛn nyɛ paɣa puulana, ka buɣili yi ti ti tila goli goli. N yɛli zo yiŋ damya, yiŋ damya. Wula yin ti guli din malibu saha maa? n paai ka naa lihi o tiŋkpaŋ kuɣila maa zaa m-bo ma n-di maandila paɣipuulana, ka naa lihi o tiŋkpaŋ kuɣili maa n-lihi zuɣusaa n-lihi tiŋgbani tooni ni nyaaŋa nudirigu mini nuzaa, ka ti bo paɣipuulana m-bo n-je. Ka yin ti buɣili maa ka o yɛli ni o ni darigi ti tibili, ka di wɔɣilim mini buŋ tibili ka di ti saɣi. Bɛ laɣiba shɛli din be yiŋ ka n kana n zo n-kana ni nti deei n yɛla mɔɣu ŋɔ ni m-bala maa. Kai! Duuna kuli nyiŋ nim nyɛ jɛ. N zo m bɔri ni n chɛ ka a baŋ ni kama yinti buɣili maa na ʒin yɛn mali ni paɣa puulana ka ti boli kom. Kuli nyiŋ nim kɔbili ni bɛ ni chaŋ ti deegi adiini shɛli na maa. Di zuɣu ti zo lab kuli yiŋa ti yɛli naa ni ni ʒini sapashin bihi maa n-kuna yiŋa ka ti mali shili n-kpe kuli nyiŋ nti chɛ ka bɛ baŋ ni ka binshɛɣu din chɛ ka n noo dina ka di be o nyaaŋa. A wumya? Kuli ŋa! Kuli nyiŋnima din wumya zaa! Ma, a nyɛ zuŋɔ dabisili ŋɔ. M ba mani dunia ʒii naa maa. N gumsi. Ma, di kana a mi n nyɛla ŋun yɛn kpi. N gumsi di yɛli ma n yɛri ma shɛm ŋɔ. Yɛtɔɣa bɔɣa yɛri shɛm maa. Ma, bɔri ni n yɛla ka a zo Naawuni zom na so ŋun na bi mali a zaa. Ma, di chɛ ka n kalinsi nyaaŋa ni ti nyɛ suhusaɣiŋgu zaŋ ti a. Nagumsi. Ma. Yɛla bɔɣa diri ma ŋɔ. Tim suhuyubu. Di chɛ ka n kalinsi chɛ ka a kum imaani ka lan zo n-labi buɣili yi ni tu daadiini ni. Ma, tim so bɔri ni n kalinsi nyɛla suhupiɛlli zaŋ ti a. Ka bɔri ni n kalinsi Ka di nyɛ binshɛɣu din nyɛ nyɔnyɔbo n-zaŋ ti a la n-kpimi ni musulinsi soli zuɣu. Di yɛri lala na gumsi. Ma pali maali kabili. Ma pali maali kabili ma na gumsi. N-kpi a kpi so yi musulinsi daadiini ni. Ma ma ti daadiini ŋɔ. Ma ma ti daadiini ŋɔ. Ma. Nagumsi. Ma. Wula. Nagumsi. Ma. Ma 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 wula. Wala a yɛn zaŋ ma niŋ. Wala a yɛn zaŋ ma niŋ. Nagumsi ma ma ma. Ui. Yin tuna chɛ poli maa, a ni nyɛ nyari shɛli maa pa saɣim m-bala, yɛlimaŋli ka a nya maa, to dinzuɣu n zaŋdi kpe ka tiri a tibili, a yi bi yiɣisi zani n-lihi malibu maa zuɣu n-taai la bakɔi. Bakɔi maa din nyaaŋa n yɛn bɔhi biɛri a bipuɣiŋga Nagumsi ŋun ka yɛn gbaai tuuli pɔi ka vɔri o kam na n-doli ma kaman nyɛ shɛm a gom ni maa. N ba wulana a mini buɣulana alaafee ka n boli ya maa n boliya ni n ti tin ya lahibali di zuɣu luɣimiya yi tibili n wum lahiba shɛli ni yɛn zaŋ tin ya maa Nakumsi doro ŋɔ maa di kpaŋbu di pa biɛla m mini n kpambaliba ŋɔ maa zaa n tabili buɣulana di pa biɛla ti sani. Bɔ n-chɛ ka n yɛli lala? Buɣuli yi n-tu maliŋ ŋɔ ni paai ka ti kul fo hal ka maliŋ maa ti gari. Ka ti bi ŋmɛri paɣa puulan maa maani buɣili maa. Buɣili yi du, bɛ suhu yiɣisiya pam. Bawula, yɛtɔɣ muɣisirili zaɣ titali m-bala, ka di kaman gom. Di zuɣu ni boliya ŋɔ maa na, m boliya mi na ni nti nya hankali dini ka yi lee mali. Din yɛn pahi ka ti ni tooi nya paɣapuulan maa mali buɣili maa, yintu buɣili o ti ma la suhupiɛlli lahibali. Tɔ! O yɛli ma ni o ti ti la dakulo zaɣ yini ni ti zaŋ bo paɣapuulan maa m-mali ŋun buɣiri yintu ni ti yi mali li. Ŋun ti ti suhudoo ka naan lan tiligi nagumsi barigu ŋɔ maa mi ni di bandi na. Din chɛ ka m boli ya na maa m-bala. Naa. M ba wulana. Yɛlimaŋli ka a ni ku pilli shɛm maa ni ti ya ŋɔ mali n-kpanila ti nuu ni maa. Yɛlimaŋli n-nyɛ li, di kpanila ti nuu ni. Din lee muɣisi nyɛla ti yɛn kali ti tinsi. Ti kaanila tinsi kɔbisiyopɔin ni pinahi. Tɔ yɛlimaŋli, a ka a ti lihi yin tu dabɔɣu shee, bɛ lan ka ti ni. Bɛ yiŋnim lan ka ti ni. Ti mi yi kaanila, ti kaanila bannim maa zaa niŋda. Ka a ʒiri mali tinsi kɔbisiyopɔin ni chɛ nyɔ ka shɛba ti yira ka a na ŋmɛri nyɔɣu ni. Bɛ na be a nini duu maa. Maa mi ni n chɛ ka tiŋgbana ŋɔ gba di so niŋ ti ma. Di zuɣu di tu ni ti lihi ti ni yɛn niŋ shɛm n-labisi ba na, ka ti mini ba lan maani tiŋgban shɛli ti maai. Bɛ yibu maa gba ni tooi nyɛ suli n-zaŋ ti. Di zuɣu man ni kul bee buɣili a, wula ka a nya li? Dunia wuli, ti lo tɔbu. N-ŋme tinsi ayi maa. Ti yi ŋme kpili nyiŋ ka bahi daba n-gari yɛnto dabɔɣu shee nti ŋme ka bahi daba n-zaŋ ba na ka bɛ ti be a sulinsi ni. Pirinla bɔ zuɣu? Bɛ chaami ka yi jinto buɣa nyaaŋa n-chaŋ nti jɛmdi Duuma so dabam ka di pa ni nyini ka pa jinto buɣa. Mali ŋɔ mi n-zani ka ti bo paɣa puli maa m-bo n-je. Ka bo n-che ka dimbɔŋɔ maa ka di ziligi. Nyaa yiŋ n-kana tiŋsi maa ni ti lɔbi tɔbu n-ŋmɛra din beni bala. Lala n-nyɛ li. Ninkura yɛli ni yɛm di bela bɔbigi ni kpirigirinima ni yintuta bɔɣu shɛlinima bi dihi ti tiŋgbana ŋɔ vi ka filinli ni kɔrifɔli ni jɛma buɣila ni yɛli shɛm maa. Di shɛli din sa neeri ŋɔ wula sapashiri kam ŋun be n sulinsi ni salaamba ba ti sa nya kpili nyaŋ ni yili ti dabɔɣu shee biɛɣuni. Naa, Paɣa yɛn suɣili o. Naa, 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 chɛli ka ti zaŋ kpili yiŋ bia ŋɔ m-mali buɣili ŋɔ. Kpili yiŋ bia. Nyama, zɔri, a nya ti ni ʒi shishe shɛli ŋɔ maa, pa kpɛrigu zuɣu ka ti ʒiya maa, ka a kana ti kpe yɛtɔɣa maa ni n-kpɛri kpe shɛli a ni kpɛri ŋɔ maa, a mi ninvuɣ so tooni a ni ʒiya maa. Zɔri, ka ninsalinim nimmoo ŋ-ŋɔ ka a ti mali ma diɛmda. Naa ni yɛra ŋɔ m mi paɣapula ni be luɣ shɛli. A mi bo? Yɛm mi paɣapula ni be shɛli. Ya ka o be? Naa ni yɛra ŋɔ, lala paɣapula maa man dahila paɣa yiŋga. Hɔwa! Chaŋ pɔi maa. Naa, a ni tooi teei ni lifa so daa kpe ti ya ŋɔ na? Di paliya. Ya lifa so daa kpe ti ya ŋɔ na? Di paliya. Ka o ni daa kpɛna maa, ŋun ka o daa nyɛ ya ŋɔ? Naa, lifa maa ni kpɛna ya ŋɔ yaa, man paɣ sani ka o kana ti shee. Naa, n daa kpuɣi napɔŋ n-chaŋ bom ma, ka lifu maa kana ya ŋɔ. O ni kana ya ŋɔ, o daa bi nya so, o mini m paɣa n-daa beni m-mali taba. Yɛm mali taba! Naa, di yi kul nyɛ n ʒiya ŋɔ ka a mali a paɣa ka so kana ti mali o, di niŋ nyaɣisim. Lifa maa, naa, yi daa pun bɔri o shee yi di o nyɛvili lala lifa maa, ka n na be gɔrim polo ka buɣili yim ti o ni o yiko ka n kuna. Naa ni kuna di daba ata ka bɛ kuli lifa. Yɛli di daba ata ka bɛ kuli lifa ka m mini m paɣa beni di goli sunsuuni ka kuli yi polo. A kuli bee? Ya! Lifa! Yɛli lifa! Naa ŋɔ! Ka di kana ti paaya, di yi yɛn ni maa din saɣim. Ah, wai, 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 di ku tooi niŋ. Wai! N ku niŋ paɣa ŋ-ŋɔ, laa ku tooi niŋ. Di ku tooi buɣisi tiŋgbani ŋɔ ni. Naa, di ŋmanila nir yi ti kpaŋ omaŋ omaŋa kaman ni kpaŋ maŋ shɛm ŋɔ, ka di ŋmanila pin gbilli shɛli beni mi, ka yɛri ŋmanila pin gbilli shɛli beni mi ka nir sani tooi zaŋ chaŋ ti mali bukaata. Naam, naam, naam. Bula, m ba wula yɛn bi pa pirisibiri ni bɛ yɛn dunia maa ban yi ti maa kpɛm kɔna mani nam. Di zuɣu buni din be di ni maa mani n-su li. Nam, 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 nam. A ni kuli kana ti yɛli li ŋɔ zuɣu ni ti a naɣigɔrigu. Bariko, bariko, sali pishinaanu n yɛn bo m-pahi naɣigɔrigu maa zuɣu bee pa pirisibiri. Saha ka di damya Naawuni zuɣu ni niriba maa jiŋli maa eh bɛ paɣa puulani maa hali di ka di ti wum ba Naawuni zuɣu shikuru yuli ma jiŋli Naawuni ni su tin shɛŋa tinkpansi n-dahim daŋ kɔbisiyɔpɔi ni pihinahi ka bɛ go n-tuuri zaasa ti tuuri Naawuni zuɣu ka bɛ nya paɣa puulani zaɣ yini gba. Din yɛn mali yi ŋɔ Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar n Duuma Naawuni di pa nyini ŋun ni tooi tum ŋɔ so n kani ai bɛ nyɛ o Bɛ niŋ bo o. Ya bɛ nyɛ o yee Allahu Akbar Allahu Akbar Yaɣa bɛ nya a ti zaa mi ka n Duuma Naawuni O pala na so ŋun diri samli, amaa ka yɔri samli. Budaali ŋun daa ku ti daali Faafa Abdulmanaan, o kuli kurigimi zaa. Ye ka o yidana zaŋ o chaŋ ti kɔhi ti ti ya ŋɔ naa maa. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Di zuɣu Hamza, a lihira bini maa di ŋmanila bɛ yɛlila n zo maa noli. Domi ti zaa pa saɣi ti ni bɛ suhuyubu maa niŋmi maa. Ahi! Bɛ suhuyubu maa na bi niŋ. Na bi niŋ. Zaa ka di nyɛla bɔ zuɣu? Din chɛ ka n yɛli lala maa, hal bɛ yi kul nya gba di na mili ba. Sapashin so ŋun nini kuui ka o tooi tumdi lala tuma maa, ka o tooi kuri paɣifulan ka yihiri bia maa ka bɛ tumdi lala tuma maa, bɛn ka bɛ daa zaŋ ni bɛ chaŋ ti guli yiŋɔ ka afanim maa bi kpɛra afanim maa bi kpɛra maa. Nimaani ka dɔr shɛli daa gbahi lala sapashini maa ka bɛ zaŋ o kuna. O kul dola tiŋgbani ni ka binshɛɣukam paai. Wai, m bi biɛra ka ʒini aba zaniya. Bahi solo lamiya na. Yɛlimaŋli, bɛ ni yɛli shɛm maa zaa pali n-nyɛ li. Ti ni daa yi tintariga nti doya guli ya ŋɔ, nimaani ka doro maa daa shiri gbaai ma, ka bɛ daa zaŋ ma kuna. Binshɛɣukam daa shiri paari ma n-ku. To amaa n Duuma Naawuni na kari ma. O nam shiri saɣila o ko. Yi o nam shiri saɣila o ko. Saha ka n Duuma Naawuni daa zani n nyaaŋa m-kpe lifanim maa yino bahi ma. O kɔbili ni ka ti zaya ni zaya za shɛli. Dinzuɣu yi Musulim mabia kpee m-pa nyama. Yintu zaaha Musulima bɛ mabia n-nyama. Dinzuɣu n yuli bilahi booni Baʒini. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ n yuli booni Samudin. Ni mali shɛli ni yɛli ya m-bala. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Atakbir. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Buɣili yin tu. Buɣili yin tu. Buɣili yin tu. Ŋun su zaa saazuri tiŋgbani lana, nyini n-namda, nyini n-kura, nyini n-chɛra, nyini m-mɔŋda, a kɔbili ni ka saa mira, a kɔbili ni ka wuuni dura, a ni bɔri so ka a chɛ o, a ni bɔri so ka a ku o, buɣili yi tu nyini n-su zaa saazuri tiŋgbani lana, binshɛɣu ku tooi niŋ dunia ŋɔ ka di pa ni a kɔbili ni. Buɣili yi tu nyini n-nam ma ka pii ma leei Duuma. Pumpɔŋ kpɛma chandigu, tufu kpɛma chandigu, kpɛkaari kpɛma chandigu, a mali m-pahiya ka ti daa tum zim ti labina ti bɔri nyaambaliŋ na. Zuŋɔ dabisili ŋɔ di ti mali nyin buɣili yi tu ka n sulinsi ni nama ka bɛ ni ŋmaai gbum ka shɛɣu, m-maai gbum ka yaɣiri, ka suhudoo niŋ ka puma pum ka wala wali. Buɣilana, tum maa tum. Buɣili yin tu! Buɣili yin tu! Buɣili yin tu! Bun muna dirigu, bun bɔna atalana, tolani nyɛla bin zimsili ka puli ka di nyɛ zaɣ sabinli, ka ti kana zimba yuŋ ni ti zaŋ a malim m-mali ti a. Ti daa zaŋya ka nimmɔhi paai ti, ka a bi namda, ka ti birim n-kɔŋ dira, n-kɔŋ sɔra, n-kɔŋ yɛra. Ka miisim niŋ zuŋɔ dabisili ŋɔ ka ti zaŋ a maliŋ na ni ti ti mana, ka a deei gimbo ka ti ti n-fa a. Ka Naa bia Nagumsi ka o yi dabisam bandi ni n-yi miisim ni ka ti deei suhupiɛlli ka lari la ka puma pum. Ka sapashin bihi maa bɛla, Zaŋmiya o mali ŋmaŋ na. Zomiya yin ti buɣili, chɛliya ma yin ti buɣili zuɣu ni Yisa na ʒe n-niŋ pua. M puli niŋ pumpɔŋɔ maa, yi ni chɛ ka n dɔɣi lala bia ŋɔ maa, ka lan labi niŋ pu shɛli, ka yi naan zaŋ ma mali. Zomiya yi ni ti buɣili, chɛliya ma yi ni ti buɣili zuɣu. Zomiya yi ni ti buɣili, zomiya. Hey, nyin pa puulana! A nyɛla zuɣubiɛɣulana! Zuɣubiɛɣulana n-nyɛ a nyini! A mi a yi ti booni chɛri so, ka mi o kuri so. N zambala di nya pa puulana zuɣubiɛɣulana n-nyɛ a nyini! Bɛ chɛla a yi ti booni so ka yi ti zaa kpi. Nyini n-nam a maŋa. Yi ti booni ŋuni n-nam a. O ni bɔri shɛli diri ka o yɛn zaŋ a niŋ. Ti chɛ a ka yi ti bahi yoli a ni bɔri shɛli bala. Ti yɛn zaŋ a malila buɣili ka bindira niŋ ka saa mi ka a tab dɔɣi. Nyin paɣa puulan zuɣubiɛɣu ŋɔ, nyin vari yoli ŋɔ ka bɛ yɛn zaŋ a mali buɣili ka di na gumsi niŋgbuna maai. A Duuma bili bala ka a ni bi chɛla, bɛ chɛla ka o kpi ka yin tu zaa na jɛm ŋuni. Sapashinnim mawula yinima, baŋmiya so n-gari mali yin tu buɣili. Baŋmiya o, baŋmiya so n-gari mali yin tu buɣili. Yɛltɔɣili n-nya. Nima boli yin tuzuɣu. Nima boli yin tuzuɣu. Chɛ yɛli ma daa, Bashir ka yɛli maa. Ai, Bashir na, Bashir zuŋɔ bakoli dibaayi n-ku bala, o ka alaafee, o biɛrimi. Nima, Paku, Paku, dama ka da tum tuma ŋɔ tuma. Nima, chɔfɔ, ka chɔfɔ ka bi yɛri maa. Kpaachi, nyaba, n bahi m buɣili ŋɔ tima. Ka daa yi ban ʒiya ŋɔ zaa di dɔb kuŋ kari ŋun ni tooi mali maliŋ ŋɔ tima. Ŋun yɛn mali li ka na gumsi nyɛ alaafee di niri ka kpee. Naa, man biɛri. Naa, man ni tooi tum li. Hɔwa! Yingiri jiri di dib ku tum maa tuma. Subhanallah! Ma, viya biyo, kuyo. Bamina ka daa biyo tima. Isimya! Nini, wala yin tube. Naawuni ŋuni, wala yin tube. Ustaz Amaman Ustaz Kamu So ni tum o tum ma tuuni Ustaz Kamu ka nyuli Ustaz Kamu suurami zom Naawuni di dunia puuni Ustaz Kamu lihimi ni di wahala shɛli ni di wahala shɛli n-ti daadiini ka a ti yɛn zaŋ samli ti tibo n-zaŋ yɛma Ustaz Kamu ka ti nyɛla kuri ŋɔ ka a yɛn zaŋ ti ma Ustaz Kamu n suhiri a mi zaŋ ti Duuma la Naawuni din ni ŋmana lihimi ti zaa nyɛvili ni be na so nuu ni ŋɔ Ustaz Kamu lihimi ka bi niŋ ma lala Ustaz Kamu n suhiri a mi zom Naawuni Ustaz Kamu ma kpini samli m-bala taali bo ka n tum ka a ku yɛn zaŋ yi samli ka a zaŋ yɛma. Ustaz Kamil sabili m-bala. Jim Naawuni. N Duuma Naawuni, n niŋ suhupiɛlli pam ni n ni yɛn kpi ka kpiri ni ti daadiini soli zuɣu. N Duuma Naawuni, n suhir a mi ni a chɛ ka m paai yiŋa nti nya gbabbi. Ka ti daalikuɣani la kpalim la yi polo ni Ustazu Kamil, Ustazu Kamil. Ba yi ka nyin karim, n karim naai ka zaŋ ba saɣisi a saɣim Kur'an, a labi ti Kur'an. Ka bɛn bi karim ya niŋ di chɛfurisili, ka nyin ŋun karim ŋɔ n-kpa kuli yi deei piɛm o nini baŋ din to. Ashee musulinim danima ka chɛ jiŋ puhiriba. Ka zaba kara yabu nyaafa, ka ban tabigi viligu bee tiŋga. Dama kundi ŋɔ yi pili piɛgbaŋ o baŋ bi tooi. Hey Kamiru, a dihi ti daadiini ŋɔ vi.